Sa sa' leech'ool. Junaq li aplauso cho'q re li Qaawa' Dios. B'antiox eere. Took'a'uxlaq ut k'amokaq chirix li raatin li Qaawa' li qaDios. Xqab'i oxib' raqal li choxahil aatin. Ab'an nintz'aama raj cheru naq maajun taa'ik'anq, laa'ex ajwi' li wankex chirix, ch'ina-chuchuqex aran chi ab'ink. Xqab'i li raatin li Qaawa' Dios, xb'een raqal sa' li Sabiduría, xkab' li Hebreos, rox li Santil Evangelio. Oxib' li raatin li Qaawa' Dios, ab'an jun na'aatinak sa' oxib' a'an. Xerab'i chejunilex. Chan laj Salomón sa' li Sabiduría, li Sabiduría a'an xhuhul li choxahil na'leb'. Li Sabiduría a'an li choxahil na'leb'. Chan laj Salomón, laj Salomón a'an jun winq chanchanin laa'in, chanchanat laa'at. Ab'anan sa' li hoonal sa' li kutan chaq a'an kikana cho'q awab'ej, kikana cho'q rey, kama' naq wank qawa' Yamatei naq wan a'an nataqla sa' qab'een. Sa' li hoonal a'an laj Salomón malaj li rey Salomón xkana chi awab'ejin, xkana chi taqlank sa' xb'eeneb' li tenamit. Ab'anan laj Salomón naq k'aru kixb'aanu naq xkana sa' li wankilal, naq xkana sa' li loq'al? Chan li loq'laj aatin xqab'i sa' li Sabiduría, Laa'in chan xinpatz' inna'leb' re li Qaawa', chan. Xb'aan naq a'an chan li q'axal terto xtz'aq chiru chixjunil. Chiru li plata, chiru li oro, chan. Ut chiru ajwi' li kutan saqen, chan. K'a'ut naxye naq q'axal loq' li na'leb' chiru li kutan li saqen? Porque li kutan chan namoyk ajwi' a'an, qayehaq kama'an anaqwan toj kutan, k'e waqib' oor, wuqub' oor hoon, namoy ru li kutan, wi yaal chejunilex. Li na'leb' chan a'an li ink'a' namoy, chan. Chan li Qawa' Salomón. Sa' sa' leech'ool, naq li aplauso cho'q re li Qawa' Dios chiqajunilo. A'an li ink'a' namoy ru, chan laj Salomón. Laa'in, chan laj Salomón, xinpatz' inna'leb' re li Qaawa', chan, ut li Qaawa' xk'e inna'leb' ut xink'ul inna'leb' rik'in li Qaawa', chan laj Salomón. Xinwiq'ib' wib' chiru li Yos, chan, xpatz'b'al li choxahil na'leb', chan, ut xink'ul li choxahil na'leb' rik'in li Qaawa' re x'awa'b'ejinkileb' li tenamit. Entonces, ex was wiitz'in, Choq' qe laa'o li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios, ma ink'a' tab'i' tixk'e ajwi' qana'leb' li Qaawa'? Ma ink'a' tab'i' tqak'ul ajwi' qana'leb' rik'in li Dios? Pero wi laa'o tqapatz' re li Qaawa' Dios rik'in xb'eenijaq, rik'in xk'ihal li qu, qaye re li Qaawa' Dios, Qaawa', k'e inna'leb' jo' naq xak'e xna'leb' laj Salomón, chaqat re li Qaawa'. K'e inna'leb' Qaawa' Dios xb'eresinkil li junkab'al. K'e inna'leb' Qaawa' Dios xb'eresinkil li walal ink'ajol. Qaawa' Dios xyo'la jun li ch'ina teelom, xyo'la jun li ch'ina ixqa'al, pero Qaawa' Dios k'e inna'leb' xb'eresinkil xk'utb'al li us chiru li walal a'an Qaawa'. Kama' xye laj Salomón. Ma kama' xye xqab'i chejunilex. Kama'an. Wank jun aawalal aak'ajol, patz' re li Qaawa' Dios, Qaawa', k'e inna'leb', Qaawa', b'aanu usilal. Jo' naxru jun li ochoch a'in yooko rilb'al ch'ina'us chaab'il. Nink'oxla naq qana'o li naxpatz' ajwi' ta re li Qaawa' Dios, Qaawa', k'e inna'leb' xb'eresinkil li junkab'al. Naq xkoho ta li xb'eelom los Estados Unidos xye ta re li Qaawa' Dios, Qaawa', k'e inna'leb' Qaawa' Dios, chiwanq sa' li junkab'al, xkoho linb'eelom. Xinkana sa' xyanqeb' li walal, jun toqolin chik inwi', jun toqolin chik xna', jun toqolin chik xyuwa'eb' Qaawa' Dios. Yal kama' chejunilex. Naq na'el li yuwa'b'ej sa' li junkab'al, nakana li na'b'ej rik'ineb' ralal xk'ajol, a'an rilom chik li al. Sa' xb'een chi wa rilb'al li al, aran naxye naq jun toqol na'b'ej, jun toqol yuwa'b'ej. Pe'yaal chejunilex. Pero naq wan li yuwa'b'ej, naq wan li b'eelomej, a'an ub'ay rilom li na'b'ej, ub'ay rilom li yuwa'b'ej. Pero naq xkoho, patz' aana'leb' re li Qaawa' Dios, laa'at li wan chaq laab'eelom les Estados Unidos, patz' aana'leb' jo' naq xpatz' xna'leb' laj Salomón li yooko rab'inkil. Qaawa' Dios, k'e inna'leb' chi wank sa' li junkab'al. Chanru tinb'eres li junkab'al? Qaawa' Dios, chank ru k'e inna'leb', chank ru naq tinb'eres li tumin nokee chixk'ulb'al chakatre li Qaawa' Dios. Ink'a' taxaq yal paynumaq sa' wuq' at Qaawa'. Ye re li Qaawa' Dios. Patz' re li Qaawa' laa na'leb'. Jo' naq laj Salomón kixpatz' lix na'leb'. Pero wi ink'a' naqapatz' qana'leb', yal kama'ano xaq li k'uula'al. Ya wank qe naq x'exsaqew li kutan, wank qe naq xwa'leb'o li kutan, wank qe naq x'ewu li kutan. Kama'ano li k'uula'al, nakak'e reetal li k'uula'al. Ha moko najnaw ta ma ma xwa'leb'o, ma xsaqew, ma x'ewu ka'an. Kajkiloq' naq najch'inasi li re chi se'ek. Yal chixjunilex. Pero wi kama'ano li k'uula'al, entonces k'aru tenq'anq qe? Pero wi laa'at taapatz' aana'leb' re li Dios, saqew, wa'leb'o, ewu, patz' aana'leb' re li Dios. Ut naq taapatz' aana'leb' re li Qaawa', us tat-elq. Naab'al sut ninye, k'a'ut naq ninye xkomon? Xk'ab'a' naq b'ano naq kixqak'ul laa'o naq xqak'am qib' ut ch'in li sumaatin waran. Xchalk ajwi' li ch'a'ajkilal, xchalk rahilal, xchalk chixjunil. Pero laa'in xinye re li Qaawa', Qaawa', xinye re li Qaawa', K'e inna'leb', Qaawa' Dios, ut k'e ajwi' xna'leb' li wixaqil. Chan ru naq toowanq sa' qajunkab'al? Chan ru naq tqab'eres li qayu'am? Aran nink'e reetal naq li Dios naxk'e at was wiitz'in li taapatz' re li Qaawa'. Ink'a' taak'e. Naq wankat sa' junaq aamajilal mare xqaye mare x'oso'k a'oso'k aawixim qaye chi kama'an. Mare laak'echkab'al toj toj tustu xjal chirix ochoch. Pero wi ink'a' tatxik wi ink'a' taapatz' chaq k'e, wi ink'a' taapatz' chaq junarowaq jun kitalaq aawixim re, k'a'ru tnaaye ma wankat sa' majelal? Ma jo' naxk'e li hoon? Ma jo' najyeechi'i chaq aayehom? K'aru nakaye? Laa'at raj wanq k'aru malaj wanq aawixim wanq sa' xmajelal li jun wi ink'a' tpatz' ma jo' nakatyeechi'i chaq re hoon? Ink'a'! Toj chalq ajwi', Adios, kuy inmaak, nink'e b'an reetal naq wan li hal aawik'in, pues xooxtaw majelal k'a' tab'i' tqajale, pues ch'ina kaw ta nokoowaak laak'il. K'ayi jun arawaj wixim. Us. Toj xapatz' ajwi' tojo' naq xnawe' k'aru laamajelal. Pues kama'an ajwi' rik'in li Qaawa' Dios, toj taaye ajwi' re li Qaawa' k'aru laamajelal, k'aru nakawaj, k'aru napaalto', taawiq'ib' aawib' chiru li Dios, taak'at aapow, taak'at aakandeel, us chaq aawe li Qaawa', tixk'e aawe li Qaawa'. Majpix li Qaawa' Dios. Ma kama' li xnab'al li Qaawa'. K'aru nakaye? Mas chaab'il li Qaawa'. Junaq x'aplauso li Qaawa'. K'e junaq x'aplauso li Dios. Xb'aan naq mas chaab'il li Qaawa', xk'e aawixaqil, xk'e aab'eelom, xk'e aawalal, xk'e aarab'in, xk'e aahi, xk'e aawalib', xk'e aaloot, xk'e jun aawochoch li Qaawa'. Dios, mas chaab'il li Qaawa'. Ani tb'aanunq re naxb'aanu li Qaawa'? Awachikan mare x'el jun sumalaq aawalal aak'ajol sa' sa' rochoch pues mare xayal raj xsiib'al li wanaq xkok'al pero naq xtaw xpaxil chiwu xapatz' li xka'sutil re. Pero li Qaawa' Dios moko jo'kan ta. Naxk'e li Qaawa' pero kilaa'at taapatz' re li Qaawa' ch'ajom at k'ujix. Sajil kab'al chekilb'il chekilix. Naxk'e li Qaawa'. Maaye laa'at naq ink'a' moko lab' ta li Qaawa' Dios. Jwal chaab'il li Qaawa'. K'aru xye laj Salomón? Ayos naq xinpatz' linna'leb' chan laj Salomón. Tojo' utan naq xchalk chan, xchalk intumin chan, xchalk k'aru we chan laj Salomón. K'ajo' tz'aqal li b'ihomal wank sa' ruq' li Qaawa'. Ab'i, wulaj chik li aplauso cho'q re li Yos. K'ajo' tz'aqal li b'ihomal wank rik'in li Qaawa'. K'ajo' li b'ihomal wank rik'in li Qaawa' chan laj Salomón. Relik chi yaal. Jun ochoch kiib' xb'ihomal li qochoch, xb'ihomal li Qaawa' li ochoch. Xb'ihomal li Qaawa'. Nink'oxla naq xe'tijok narik'in li xsumaatin naq xik'anare li xb'eelom li qana' Olga. Dios, Qaawa' Dios, tenq'a li sumaatin xik re Qaawa'. Dios, ma sa' xk'ab'a' taxaq qab'ihomal li wa, sa' xk'ab'a' qamajelal, qaj junaq qochoch, ma xk'e li Qaawa' Dios. Xk'e li Qaawa', pero wi rik'in li Dios xatikib' ut rik'in Qaawa' Dios yookat chalen chalen yoo chi k'ulunk li tumin, rik'in Qaawa' Dios wankat, tixk'e cumplir lix promesa li Qaawa'.